Hallo ihr lieben Menschen. Wir wünschen allen ein frohes neues Jahr 2020. Möge für euch das neue Jahrzehnt ein 10-mal besseres als das letzte sein. Das Jahr 2020 soll für euch voller Liebe, Gesundheit und Erfolg sein. Wir freuen uns auf ein neues Jahrzehnt mit euch zusammen. Svima sretna Nova godina! I želimo se zahvaliti kod naših pratitelja. I za početak nove godine smo otvorili novi kanal, zove se Život u Njemačkoj. Za sve vas koji su novi u Njemačkoj ili koji se tek žele doseliti u Njemačku, na tom kanalu ćete naći bitne i manje bitne informacije vezane za život, rad i uspjeh u Njemačkoj. Link do tog kanala ćete naći ovdje gore ili u opisu videa. Želimo vam još ugodan praznik. Do uskoro. Ćao!